3. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Oh, little bird, can you see me fly? Oh, little bird, I'm flying with you now. Aqjeq-or, aqjeq-or, hawsher ngar nawq nae zawluf. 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 Aqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Aqnyir tiqkawv yawqha navluf nae parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. Jawrshar dov mir-a laq. Tersar aqjox lanr maqsiq gaqlar mir-a maqgaq lar nya laer khawf ni tiqpov aerkhawf naeqlaf yawq de arlawq. Nymr tiqkawv ni aqyuif aqnyir nae yamawr joe mirnae laqkhaq caer mir-a. Yawqha navluf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma arlawq. Haegar uqshoe nar beu aqnyir saqlaq ma maqlir nae yamawr joe nga lawq arlawq. Nar-eu gar nae nar ngaq nae yamawr joe nga arlawq. Haegar รายการ kharjan ngae arlawq, cantae cantae haw naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Ghawqmya pov nawmaf nae cantae cantae haw naeqlaf-awr ghaq bifnaeq laf-awr, tersar maqgaq lar nya saqlaq ma-or de laer, ghawqmya pov ghawqni aerkhof naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiq mir-a. Nawqha tov lof aerkhof naeqlaf mirnae ngaq ha gharduq khawf yawduir ma cawba jeq khawf ni ngeur mir-a arlawq. Guiqlanq khawf huiq mir-a. Hawr nae maeqhu paw ni guiqlanq sharcaw naeqlaf-awr nae, maeqhu paw ni tov laer cantae haw naeqlaf-awr nae aernoeq naeqlaf yawf laer sharmawf jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Nymrcif nar arlawq aqyuif aqnyir deuq nae heugar tiqkawv lof-aer gar mawrjoe lar-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yur geuf lar jeq khawf ngeur ma. Aerkhawf ni irnov arsaq saq-aer ngae-awq ni tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw jeq khawf ni jav ma arlawq. Aqjeq gharduq guiqlanq bi sharcaw mawf nya laer khawf ni bofkhof naeqlaf yawf de arlawq, bof naeqlaf-awq lawr. Hawjeq guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Nar heugar nae nar beu hawjeq aqkaf heu lawr, lurduv law-anr ir-anr mirnae lawr, yawsaq saqya ir-anr mirnae khawf ni arlawq hawjeq lawr, yawduir ma-aer yawqha mawrdo yawqha hawsav-awr nae irlar khawf ni arlawq, yawmuiq paq-aer irlar mrshar aqgaf ir khawf lawr, yawmuiq paq-aer yanr can nar khawf yawmuiq mir-a arlawq. Ghawqmya pov laeqlar tsaqlar jeq javlar ngae khawf ni aqdui-aq yanr can nar khawf ni Miqyaer guiqlanq baqdanae arlawq, irlar khawf ni yawqnan navluf yabuq ir-awr nae yawmuiq jawrshar dovdov-aer yawmuiq par yadzaq yadawr mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Haegar ngar nya marya khawf jawrshar dov ma de arlawq. Haegar yaerdawq khawf nymr jawr-eu yawqha navluf khawf ni jawrshar dov mae. Guiqlanq sharcaw naeqlaf yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Ghawqmyanr maqghae-aer haegar yaerdawq khawf nymr arlawq hawjeq lawr, yagur yawbui khawf javlar mae arlawq. Hawjeq yagur yawbui hmq-anr khawf ni oe gar noeqtmq ma arlawq. Yagur yawqghaq navluf aqda aqma deuq maqaer, Kalizaq mur shaeq saqlaq saqma deuq maqaer, yawqha Kalizaq mur jawr yagur deuq-anr ghaq bif-eu nae bi oe-awq arlawq. Nar piq baw deuq maqaer, ghaq bif nae bi oe-awq arlawq. Ircuf shaeq-eu aryamq mirnae yawbyawq yawmuiq jeq khawf jav ganq mae arlawq. Aerkhawf ni khoer navmaqtser Miqyaer-anr gaq lafkhoer Miqyaer dawqpae taq-awr nae Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghaq yor nae haegar yaerdawq khawf nymr yagur yawbui jav gar khawf ni oe-awq laer heulof-aer kurcawq ma de arlawq. AOS yagur yawbui arlawq. Teumirnae, haeqgar laqkav khar haw ngae khawf muiq-ar, haeqgar yaerdawq kawq yur pawnae peq pawnae pyaeqdav laf gar khawfni arlawq. Cantae nae haw nar mawrlar mae arlawq. Aqjeq yawshuif aqjeq davlar-awr ni aqjeq gharduq laer lawr. Teumirnae, yawqha navluf-anr kurcawq ma. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျွန်မရဲ့ ကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်း အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကျန်းမာလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဒီရာသီကပေါ့နော်၊ ကျွန်မတို့ အအေးကနေ ဆောင်းတွင်းကနေ နွေရာသီ ပြောင်းလာတာပေါ့။ ရာသီဥတု အပြောင်းအလဲလေးမှာ ကျွန်မတို့ နှာစေးချောင်းဆိုးတာတွေ၊ လည်ပင်းနာတာတွေ ဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ကျန်းမာရေးကို ဂရုစိုက်ကြပါ။ ကျွန်မတို့ သွားလာတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ သမာဓိနဲ့ သွားလာရင် ကောင်းပါတယ်။ ဒီလောက်ကိုက သမာဓိရှိရက်နဲ့ပေါ့နော်၊ သမာဓိထားရက်နဲ့ တခါတလေကျ ကိုယ်မမှားဘဲနဲ့ပေါ့နော်၊ သူများတွေ ကိုယ့်ကို လာပြီးတော့မှ အန္တရာယ်ဖြစ်တာလည်း ဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့။ ဥပမာပြောမယ်ဆို ကျွန်မ ဒီ ဆိုင်ကယ်တိုက်တယ်ပေါ့နော်၊ ဆိုင်ကယ်အတိုက်ခံရတယ်ပေါ့။ ကျွန်မ ဆိုင်ကယ် ဘာလဲ၊ ဆီထည့်ဖို့အသွားမှာ အဲ့ဒီ ကျွန်မ အချက်ပြမီး ပြထားမှာ အသွားမှာ အနောက်ကနေ ဝင်တိုက်တယ်ပေါ့နော်။ ကျွန်မလည်း ထိတော့ထိတယ်၊ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မဝင်တိုက်တဲ့ ကလေးမလေးက သူ ခြေထောက်ပိုထိသွားတယ်၊ operation လုပ်ရတယ်ပေါ့။ ဆို ကိုယ်မမှားရင်လည်း တစ်ခါကျရင် ကျွန်မတို့နော်၊ သူများလည်း တမင်တကာတော့ ဘယ်သူမှ တိုက်ချင်တာတော့ ဖြစ်ကြတော့ မရှိပါဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကလေးမလေးလည်း၊ ကလေးမလေးမိဘတွေလည်း သဘောကောင်းတဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပေါ့နော်၊ ဘုရားရဲ့ကွယ်ကာခြင်းနဲ့ အမှုတွေဘာတွေတော့ မဖြစ်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မလည်း ဒဏ်ရာရတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီရင်တိုက်မှုမှာ ကျွန်မ အများကြီးသင်ယူပါတယ်။ နောက်ဆို ဒီထက်မက သမာဓိနဲ့ ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ကားမောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်၊ သမာဓိနဲ့ မောင်းကြပါ။ ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ သားသမီးအတွက် ဒီဆိုင်ကယ်က ဒီတစ်ခါတိုက်တာကတော့ ဒုတိယအကြိမ်ပေါ့။ ပထမတော့ ကျွန်မအမျိုးသားက တိုက်တာတော့မဟုတ်၊ သူဆိုင်ကယ်ဝယ်တဲ့အချိန်မှာ ဆိုင်ကယ်မှောက်တာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ဒုတိယအကြိမ်က ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီ အခါ outreach ကနေ ကလေးမလေးတစ်ယောက်က ကျွန်မဆိုင်ကယ်ယူသွားပြီးတော့မှ သူကျောင်းတက်တဲ့အချိန်ပေါ့။ နည်းနည်းတော့ကြာပါပြီ။ ဒါလည်း သူတိုက်တာမဟုတ်၊ သူများ လာတိုက်တာ။ အဲ့ဒီဆိုင်ကယ်ပဲ။ အဲ့တစ်ခါတော့ အရှေ့ကနေတိုက်တော့ အရှေ့က ဒီ ကျွန်မတို့ ဒီဆိုင်ကယ် box လေးရှိရမလား၊ အဲ့ဒီဝင်တိုက်ပြီးတော့မှ အဲ့ဒီဆိုင်ကယ်ကွဲသွားမှ အဲ့ဒါအသစ်ပြန်လဲတယ်။ ဒီခါ ကျွန်မအတိုက်ခံရတာ အနောက်ကနေ တိုက်ခံရတာပေါ့။ ဆိုတော့ ဆိုင်ကယ်ကလေ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ အရှေ့ကနေလည်း အတိုက်ခံရ၊ အနောက်ကနေလည်း အတိုက်ခံရဆို ဆိုင်ကယ်လည်း မှောက်သွား၊ လူလည်းလေ slide လိုပဲ အဲ့လိုပဲ ကျသွားတယ်ပေါ့နော် ကျွန်မ။ ဆို ကျွန်မ ဆိုင်ကယ်ပေါ်တက်ပြီးတော့မှ မောင်းတာမှ တော်တော်လေး စဉ်းစားရတယ်။ အခုတော့ နည်းနည်းလေး ပြန်ပြီးတော့မှ စိတ်ကတော့ ငြိမ်သွားပြီပေါ့။ အဲ့တော့ ဆိုင်ကယ်မောင်းတော့မှ မောင်းရင်းပါမလားဆို အဲ့ဒီအတွေးက ဝင်လာတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့အတွေးကို ယေရှုနာမနဲ့ မောင်းထုတ်တယ်။ ကျွန်မ သာပြီးတော့မှ သာပြီး သမာဓိနဲ့ ဆိုင်ကယ်မောင်းဖို့ လိုတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဆိုင်ကယ်က အရှေ့ကော အနောက်ကော တိုက်ခံရတဲ့အခါမှာလေ ဆိုင်ကယ်က စောင်းသလိုမျိုး ခံစားရတယ်။ စောင်းသလိုမျိုးမဟုတ်၊ စောင်းတာပေါ့နော်။ ဟို အရှေ့ကနေ တိုက်တော့လည်းလေ ဒီ ညာဘက်ခြမ်းပေါ့၊ ညာဘက်ခြမ်းပေါ့၊ ကွဲသွားပြီးတော့မှ အဲ့က ပြင်ရတယ်ပေါ့။ အခု ဒီဘက်နေ ကျွန်မ ဒီလို ဒီအနောက်နေ ဘယ်ဘက်နေ ဝင်တိုက်၊ ဒါပေမဲ့ ကျွန်မ ဒီညာဘက် ဒီလို မှောက်သွားတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဆိုင်ကယ်က အမြဲတမ်း တစ်ဖက်ပဲ စောင်းသလို ခံစားရတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်မ ဆုတောင်းတယ်၊ ကိုယ်တော်လို့ ဆိုင်ကယ်ကလေ ဒီဆိုင်ကယ်က တိုက်ခံရတော့ ကျွန်မဆိုင်ကယ်ကလည်း ရောင်းလည်းမရောင်းချင်တဲ့၊ ကျွန်မအမျိုးသားက ဒီဆိုင်ကယ်က ကျွန်မအမျိုးသားမိဘတွေ သူ့ကိုဝယ်ပေးထားတာဖြစ်တယ်။ ကျွန်မမှာ အမွေဆိုလည်း အဲ့တစ်ခုပဲရှိတယ်။ သူပေးတဲ့ အမွေ သူ ဆိုင်ကယ်လေးပေါ့။ ဆို ကျွန်မ ရောင်းလည်းမရောင်းချင်ဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဆိုင်ကယ်ပေါ်တက်လိုက်တဲ့အခါတိုင်း ဆိုင်ကယ်က စောင်းတဲ့အခါမှာလေ မောင်းရတာ စိတ်ထဲမှာလေ အဆင်မပြေဘူးလို့ ပြောရမလား၊ စိတ်ထဲမှာ safe မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်။ ကျွန်မ သိပ်စိတ်ချလက်ချမောင်းတဲ့ အဲ့လိုမျိုး အနေအထားမရှိတဲ့အခါမှာ ကျွန်မ ဆုတောင်း၊ ကိုယ်တော် ဆိုင်ကယ်အသစ်တစ်စီးလောက်တော့ လိုချင်တယ်ပေါ့။ ကျွန်မ အဲ့ဆိုင်ကယ်တစ်စီး အသစ်ဝယ်ဖို့လည်း ငွေအမောက်လည်း ဘုရားခင် ပြင်ဆင်ပေးမယ်ဆိုတာ ယုံကြည်ပါတယ်။ ဆုတောင်းပေးကြ၊ ဆုတောင်းပေးပါပေါ့နော်။ အမြဲတမ်းမဟုတ်တော့မှ သတိရတဲ့အခါ ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျွန်မ ဆိုင်ကယ်တစ်စီး လိုချင်တယ်။ လိုချင်တယ်ဆိုတာ ဒီဆိုင်ကယ်လေးကတော့ မရောင်းဘူး။ ဒါပေမဲ့ ဒီဆိုင်ကယ်လေးလည်း ကျွန်မညီမက ဒီ university တစ်ခုမှာ တက်နေတဲ့အခါမှာ သူ့အတွက်လည်း ဆိုင်ကယ်လိုအပ်တယ်ဆိုတော့ သူက အဲ့ဒီကျောင်းဝင်းလေးထဲမှာပဲ မောင်းတယ်ဆိုတော့ အဲ့ဒီဆိုင်ကယ်မောင်းမလားဆိုတော့ သူက တတ်နိုင်တော့ သူကလည်း အော်တိုလိုချင်တာပေါ့။ ဒါပေမဲ့ သူမောင်းမယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့ သူမောင်းမယ်ဆိုတော့ ကျမက ဒီသမီးလေးကို ကျောင်းကြိုကျောင်းပို့တဲ့ နောက်ထပ်ဆိုင်ကယ်တစ်စီးလိုတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ သတိရလည်း ဆုတောင်းပေးပါ။ ကျမ ဆိုင်ကယ်တစ်စီးဝယ်ဖို့ ဆုတောင်းနေတယ်။ ဘုရားရှင် အချိန်တန်ရင် ပြင်ဆင်ပေးမယ်ဆိုတာ စိတ်ချပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ ဒီသွားလာတာ ဆိုင်ကယ်မောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် ကားမောင်းတာပဲဖြစ်ဖြစ် သမ္မာသတိနဲ့ မောင်းပါ သွားပါ လာပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ရင်းနှီးတော့ lawq, myawqpawf deuq ha loq kar ngae mae lawq, loq keuv kar ngae mae aer lawq. Yanr khar kar can nar khawf muiqdzaeq taef-a lawq. Yawqha yawr-awq ni tiqpov nav yawqha maqlaeq lof khawf ni aqcawq laeqlar-eu deuq jawr-eu mirnae lawq. Nar ircuf saeq-a heu ngae ngar jeq yawkawr yawduimaf yayanr nga lawq. Irlar-eu loq kar mae aer, loq keuv kar mae, aqjeq janr khawf ni lawq, yawr yayanr nga. Nar ngar khawf khoer janrlaf ngae, lawq, loq keuv coeq-aer nae, loq keuv coeq-aer nae, coeq nar ma lawq ngar jeq. Nar ngaq-anr coeqlar-eu nar aqbur yaq aqyawf aqbur aqyawf khawf ni nar mae. Aqyawf nar aqkuir yapaq, ngaq-anr nar paqtaf gar tiv nmr saqyoq saqlaq khaer nmr maqpyeuf ler ya lawq, Miqyaer guiqlanq baqdanae. Arni aqlaf tanq nar, aqkuir tanq nar ma, aqnav tanq nar ma lawq. Khoer ni khoer nar-eu paqnae coeqdae laf mirnae lawq. Teumirnae ngar nymr loq keuv tiq mawr, yayanr par nya laer guiqlanq sharnoeq le-aer lawq. Heu, aqnyiq nyir deuq yawqjawr navluf laer maqngeur-awq, noeqdov-ar nae guiqlanq bi shar caw gharduq aermawf jeq pyeuf ma. Nar nymr heugar irlar heu aqduimaf yawkhav yayanr nga. Arlawq, yanr kar yanr irlar de, aqyuif nyir deuq de arlawq. Teumirnae aqgar, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar maqle-anr siq khoer arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq, aqyuif nyir deuq de. Aer-eu dawqcar pyeuf-eu mae arlawq. Miqyaer lafkhoer nuijan-awr, aqyawf yawqjeq nar yeur-eu mae, aqdui nuima noeqtmq luf. Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha-euq saqjav aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae, Miqyaer-euq noeqtmq yawr, haer khoerghaq taqler gaq, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha-euq saqjav aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq teumirnae, Miqyaer-euq noeqtmq yawr, teumirnae, Miqyaer-euq noeqtmq yawr. Aqyuif nyir-aq navluf arlawq, dawqcar heu bymr nar, yawduirma-aer ghaq pyeuf dawqcar pyeuf mae arlawq, heujeq lawr. Miqyaer lafkhoer nuijan-anr jan-eu jeq arlawq, Miqyaer lafkhoer nuijan-anr nar, nawr aqjeq navluf maqkaq Miqyaer lavtaq ni nya nga. Arlawq, dzeurlaf-euq jawr khawfni aqdui-aq ghaq yurgeuf ma arlawq. Guirjoeq aqyuif tiqzaq-euq yaqkhav kuirlaf yaqkhav bi taqler-euq arlawq, kuirshir lafshir shir gar nae bi taqler-euq garkawv nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf ma arlawq. Nar nymrcif khawfni aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf lar nga nar, miqcoeq miqma-euq yaqyo-anr bi ghofdaef lar-eu garkawv nae tafler-awr nae aqdui-aq tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Miqcoeq miqma heu-aq, aqyawf yaqyo tiq ghaq taef jawr-eu lawr. Yaqyo tiq ghaq taef jawr, yaqyo tiq ghaq taef par jawr khawfni shir-awr nae, arni aqyawf li shir-euq mirnae aqyawf bafpawf ir laer baf nae ir ngae Yeqsur nae tanqpuq ngae tiqjawr Yeqsur Kali nae bi ghofdaef lar-euq garkawv pyeuf mae arlawq. Garkawv kawv nar aqgar mawrlar nga laer nar, Lurkaf deuvma 7 deuvyaq 11 nae 17 lafkhoer mawrlar-eu mae arlawq. Lurkaf deuvma 7 deuvyaq 11 nae 17 lafkhoer mawrlar-eu mae. Teumirnae aqduimaf nymrcif tiqkawv lof-aer garkawv kawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ler ma arlawq. Aqdui-aq aqjeq gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Garkawv kawv lafkhoer nae aernar-awq, miqcoeq miqma-euq yaqyo-anr bi ghofdaef lar-euq arlawq. Heu nar, Lurkaf deuvma 7 deuvyaq 11-anr nae 17 lafkhoer mawrlar-eu garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Aqdui-aq tiqkawv lof-aer gui ma de arlawq. Tiqkawv lof-aer gui ma de arlawq. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr hawr-eu aqyawf-euq maeqnan, aqyawf-euq maeqnan cantae lef-eu tsawrhaq armaf mafma naeq-aer, tsawrhaq armaf mafma naeq-aer, Naqirnav meuq-eu lanrkhaeq-anr lekeuv ngae, tsawrhaq tiq maf shir-eu tsawrhaq duqpanq ir-eu laer baf-awr dovle luf-eu mae. Shir-eu khoerghaq-euq aqma-aq, miqcoeq miqma mae. Miqcoeq miqma heughaq aqyawf-euq yaqyo khoer tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, par shir-euq mirnae, miqcoeq miqma heughaq ghawqshar shaq-aer ngoerngoer-aer canluf-eu gar Yeqsur yamawr ngae, Yeqsur miqcoeq miqma heughaq-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu mae arlawq. Heugar garkawv geu nar arlawq, Lurkaf deuvma 7 deuvyaq 11 nae 17 lafkhoer, Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer arlawq, aqyawf maeqnan cantae-eu tsawrhaq armaf mafma deuq naeq-aer Naqirnav meuq-anr, Naqirnav meuq lanrkhaeq-anr lekeuv ngae arlawq, tsawrhaq tiq maf, Yeqsur nar beu lawq, aqyawf zaqlanr deuq, aqyawf maeqnan cantae luf-eu deuq laer nga. Heu ngae nya nar Yeqsur laqkhaq caer guiqlanq dawq teu maeq mae-aer, Yeqsur arlawq, tsawrmyanr dovdawq baelar-eu aqyawf guiqlanq dawq heu maeq mae-aer can aryamq, tsawrmyanr dovdawq baelar aryamq pyeuf. Nar, heugar heu Yeqsur aqyawf zaqlanr deuq, aqyawf maeqnan cantae deuq arlawq, tiqkawv lof can nae Naqirnav meuq-eu lanrkhaeq-anr lekeuv ngae tiqjawr lawq. Lanrkhaeq laer aernar beu, meuq-anr le-anr-eu tiqjeq jav mae lawr lawq. Aqdui ha meuq-anr le-anr nar beu laer le-anr maeq de nar beu paqtmr-anr sa laer tiqjeq bofcaev taq mae lawq. Heulof-aer dur paq aermawf ghae lawq. Lanrkhaeq-anr lekeuv ngae arlawq, tsawrhaq tiq maf shir-eu tsawrhaq tiq ghaq baf-awr nae oe nga. Aqyawfmaf khawfni shir tsawrhaq khoer baf-awr nae oe, Yeqsur-aq khawfni laer le-eu lawq. Aqyawfmaf khawfni oe-eu aer gar nar, tsawrhaq heudeuq arlawq, tsawrhaq bafpanq ir-eu laer shir-eu ghaq mawrdo baf-awr deuq lawq, duqpanq ir-eu laer baf-awr nae dovle-eu mae. Nar shir-eu khoerghaq-euq aqma-aq, miqcoeq miqma nga. Miqcoeq miqma pyeuf mirnae, arlawq, nar-aq miqcoeq miqma pyeuf-eu taf nae aqyawf jawrgar yaqyo heu tiq ghaq jawr taef nga. Nar-aq yaqyo tiq ghaq taef par jawrgar par shir naeq nga nar. Shir-euq mirnae arlawq, miqcoeq miqma heughaq ghawqshar shaq-aer ghae ghoer ngoer ngoer-aer lawr cantae nmr nga. Aqyawf le shir-eu baf-anr nae ir-eu gar nar paw miqcoeq miqma ghaq ngoer ngoer-aer cantae nmr-eu gar Yeqsur yamawr-euq mae. Yeqsur yamawr ngae tiqjawr nuima lafkhoer ghawqshar shaq ngae nae miqcoeq miqma-euq ghaq-anr ghawqshaq-eu gar. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer shir-eu garkawv nae tafler-euq nar beu. Shir-eu garkawv nae tafler nar beu ghawqmya jeq. Yatanq puq-eu deuq ghawq jawr, maqya tanq puq-eu deuq ghawq ni jawr taef-a lawr. Irkanr tiq kanr lafkhoer shir-eu heu lawr, tiqnan maqngeur nar tiqnan keuvle nga. Nawr ngar maqha geuf coer lawr khawf ni, heu-aq keuvle garkawv pyeuf nga. Saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-aer, irkanr tiq kanr lafkhoer oermr bar khoer-aq maqduq-a jeq. Aerkhawf ni, irkanr tiq kanr lafkhoer tsawrhaq armyav ghaq jawr nar armyav ghaq shir khoer-aq duq mae jeq. Arlawq, irkanr tiq kanr lafkhoer oermr bar-eu danqdzaq ir khoer-aq, yawjeq majeq, yaqngaq jawr nar ngaq ghaq khoer-aq, armyav ghaq danqdzaq tiqdeuq nar maqdanqdzaq ir deuq khawf jawr mirnae lawr. Aerkhawf ni shir-eu nar duq mae jeq. Iqnan aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq yawqjir lafkhoer yatanq puq haw-eu deuq khawf jawr-eu lof-aer, maqya tanq puq-eu jeq khawf ni jawr-eu paq. Yatanq puq deuq nar khawf ghovshaw nya taef-a lawr, aqjox nga laer. Shir-eu heu nuima lafkhoer yawduir ma-aer, heu tiq yanr lafkhoer nar nmr-aq, noeqtmq jeq byov ir-eu lof khawf dur mya lawr. Ngaq-euq daefzir nar-aq arlawq, ngaq-euq daefzir nar yawqjir lafkhoer, arlawq, ngaqma khawf Miqyaer jawrgar ghofjawr ler, ngaqpiq khawf Miqyaer jawrgar ghofjawr ler arlawq, ngaqnyir, aqnyir saq arlawq, aqnyir saq khawf Miqyaer jawrgar ghofjawr ler, nar ngaq paeq-a arlawq, Miqyaer jawrgar ghofjawr ler. Nar ghawqmya pov yawqha yawqjir lafkhoer shirjeq heu keuvle ngae, dzeurlaf ngae nar haeq laer noeq law nya. Shir-eu jeq taq ngaq irkanr maqkeuv le-a laer lawr. Aqcawq jawrgar aqcawq irkanr shir-eu jeq keuvle ngae, aqjox lo hawr maqsiq nuima lafkhoer aqjox ความรู้สึก khoer ngaq lawr, nuima lafkhoer aqjox ghae maqsiq laer, aqyuif heugar nuima lafkhoer ghae noeq khoer maqghovshaw nya nya. Aerkhawf ni yawqha daefzir-anr keuvle ngae, yawqha yawqjir-anr keuvle ngae tiqjawr noeqshaq-awr, shir-eu jeq aernar nawr tiqjawr-iq maqpar yamawr khof lawr, nawq nae tiqjawr maqpar jawr-eu lawr. Aerkhawf ni, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf-awr Yeqsur Kali tanqpuq dzeur nar noeqtmq jeq jeq jav nga nar tiqnan yamawr jir ma laer noeqtmq jeq hmq jav mirnae arciv-aq maqgaq nga. Aerkhawf ni, yawqha yawqjir lafkhoer shir-eu jeq teu keuvle ngae aerlawq, maqaer nya nya aqyuif nyir deuq aerlawq. Heu miqcoeq miqma heughaq lawr, aqyawf aqli tiq ghaq taef jawr-eu par shir naeq-awr nae, aqyawf li baf-awr nae ir bafpanq laer baf nae ir-eu, aqyawf ngoer ngoer cantae-eu, ngaq-anr arbar jeq noeq mawrlar nya laer nar-awr, ngaqma shir ngae khawf baf-awr nae ir-awr tov lof ngoer ngoer tov lof cantae ma. Nar beu, ngaqpiq shir ngae khawf tov lof ngoer ngoer cantae ma. Ngaqnyir shir ngae nar-eu โควิด jav aryamq pyeuf-eu mirnae, ngar aqyawf shir-eu yawbui-anr lawq maqya of caev ler-aq lawq. Khoer nuima lafkhoer yawduima shar shar ghae nya. Nar ngaq paqyaq Miqyaer jawrgar ghofler ngae-awq, aqyawf-euq mawrduq baf-awr nae ir ngae tov ngoer ngoer cantae ma. Nuima lafkhoer cawqpav cawqsar jir-awr nae gaqpaf gaqsar jir lof-aer tiqjeq maqnya ni pyeuf-ir lof-aer nar khoer tiq yanr lafkhoer noeqtmq jeq khawf ni byov-ir lof khawf dur mya. Heu nar arlawq, yawqha-euq yawqjir lafkhoer yawqha daefzir lafkhoer shir-eu jeq heu keuvle ngae siqlar-eu lawq. Nar-aq, ngar-anr nymr-aq yawqha yawqjir-awq keuvle haw yawqha khawf yatanq puq mirnae lawr. Shir-eu jeq laer ngae, yawjeq majeq yawqjir toeq laer heughaq Miqyaer jawrgar ghofler nga jeq nar รู้สึกได้ nawq nuima lafkhoer-eu shar shar yawghae nya. Tiqjeq maqngaeq-awq ni, nawr byarcuf naeq taef-awq ni, ghaq pyeuf mya khoer-aq ngaq gharduq nar ngaq lof dur nar lawq. Nar, khoernav maqtser arlawq, guiqlanq saflar paw Yeqsur nae maqtanq puq ni, Miqyaer jawrgar ghofjawr ler-eu teu ngar jeq shir-eu teu ngar jeq yawduir ma-aer tiqjeq mr-anr nyiq jeq yanoeq shaq-eu lawr. Aqdui ha Yeqsur Kali-anr jan-anr nae Miqyaer jawrgar uvjawr ler-eu taq tiqnav yamawr joer khof ma laer noeqtmq jeq jav. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq ni, Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni, nawr shir-euq nar haeq hmr-aq tiqtiv parya khanqlan nga arlawq. Nar teumirnae, Yeqsur arlawq hawmawr-eu nga, miqcoeq miqma heughaq aqyawf aqli baf-anr nae ir-eu ngoer ngoer can tae gar Yeqsur ya hawmawr ngae tiqjawr, Yeqsur lawr miqcoeq miqma-anr ghawqshaq hawgaq nae ghawqshaq gaqdui dui-eu mae laer. Iqnan nawq-anr ngaq-anr daefzir Yeqsur ghawqshaq gaq mae, Yeqsur gaq mae. Iqnan nawq-anr ngaq daefzir saflar paw dzerdzaq nae shirtaq-euq tsawrhaq jawrgaq. Aermawf jeq nar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu cafgaq jawrgaq-awr nae Yeqsur Kali-anr bi hageuf heu aqyuif heu nga. Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq-eu maqya mawr-eu deuq tsawrhaq siq. Iqnan nawr ngar byov-ir-eu saflar gaq-eu nuima lawr, heusiq heu ya anr nga. Byov-ir saflar gaq-eu nuima heusiq anr nar lawr, nawr aqgar jawr khawf ni nawq nae ya tanqpuq-eu aqjeq mrnuiv khawf meuq-a, aqgar jawr khawf meuq-a, nawr Yeqsur garkawv heu maqja naeq-aer maqjawr coer gaq. Aqjeq mirnae, aqyawf saflar gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali arlawq, miqcoeq miqma-eu gar hawgaq lof-aer iqnan Yeqsur Kali lawr, aqyawf jawr paw maqawq lar maqov lar-eu tsawrhaq deuq-anr lawr, gaq-eu lafkhoer dawqnmq mae. Nar guiqlanq dawqteu khawf-ir ni Yeqsur lawr, nawq ngaq-anr daefzir yur nae khawf ni khawf-ir ni mr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-eu haeq laer ghaq bifmawf mya. Iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer lawr, nawr shirjeq maqya tanqpuq nar ni saflar paw shirtaq tsawrhaq-anr nawr ya hawmawr nae ya tanqpuq lawr nar, khoerghaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq nawr maeqnaeq, jamaeq nae Yeqsur nawq-anr gaq mae. Yeqsur nawq-anr dawqnmq mae, ghoflar-euq laer, irkanr uvlar-euq nar. Teumirnae ghaq bifmawf mya aqyuif aqnyir deuq, Yeqsur Kali-anr maqtanqpuq deuq jawr nar khawf ni ghoflar-euq laer kurcawq mawf mya arlawq. Teumirnae haeq guicaf ghae ma de arlawq. Guicaf ghae ma. Yeqsur miqcoeq miqma, miqcoeq miqma heughaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer taqngoer taqngoer laer aernaeq-euq mae. Khoernar, Yeqsur shirdzawr duqpanq ir-eu laer baqghae luf-eu aqli khoerghaq khoertav aqlaf bafdav-awr, Aqli-or, turlar-awq laer ngar nawq-anr aernaeq-euq ma laer Yeqsur shir-eu aqli khoerghaq-anr dawq bif-eu mae. Khoerngae, shir-eu aqli khoerghaq turnuir-awr dawq ngaeqlar-euq mae. Yeqsur miqcoeq miqma-eu ghaq-anr hawgaq-awr nae arlawq, aqjeq janrnaeq nga laer nar, taqngoer laer naeq nga Yeqsur-eu yawf. Miqcoeq miqma-eu ghaq taqngoer. Yeqsur lawr, shirdzawr duqpanq ir laer ghae-eu aqli khoerghaq khoertav aqlaf bafdav-awr nae, Aqli-or, turlar-awq laer ngar nawq-anr aernaeq ma. Aqli-or, turlar-awq laer aernaeq. Nar lawr, Yeqsur shir-eu aqli khoerghaq-anr dawq bif ngae, aqli khoerghaq turlar-awr nae dawq ngaeq-euq mae laer-a. Sharnoeq sher lawq, aqyuif aqnyir deuq. Shirdzeur bafpanq ir laer baf-awr nae irnuf gar Yeqsur nae daenaq-awr, Yeqsur miqcoeq miqma-eu ghaq-anr hawshaq hawgaq daenaq-awr nae, Aqli-or, turlar-awq laer aer ngae tiqjawr, aqlaf bafdav-awr nae turlar-awq laer aer ngae tiqjawr, aermawf jeq nar mawrdo pan-anr nae khawfni janr-eu paq lawq-awr lawq. Aqlaf bafdav-awr nae Aqli-or, turlar-awq laer aer ngae tiqjawr, aqli ghawq turlar-awr nae dawq ngaeq mae-aer beu. Nar, heugar baf-awr nae ir-eu deuq arlawq, haegar arlawq, Yeqsur aqyawf taef maqngeur-a de lawq. Yeqsur zaqlanr deuq khawf jawr, aqyawf maeqnan caw tae-eu tsawrhaq armaf mafma khawf jawr-aq. Nar, tsawrhaq shir-awr nae bafpanq ir laer ghae heu tsawrhaq armaf mafma nyiq muir, khoer paw tiq muir, paw tiq muir laer tsawrhaq ghawqmya jawr-aq. Tsawrhaq ghawqmya jawrgar Yeqsur Aqli-or, tur-awq laer, aqli-eu ghaq-anr aqlaf bafdav-awr nae aernaeq ngae, aqli ghaq turlar-awr nae dawq ngaeq mae laer aer taq. Narhaq zanqler beu yawqha navluf shir-eu mirnae bafpanq ir-eu laer baf-awr nae oe hoe, Yeqsur nae tanqpuq ngae tiqjawr, Yeqsur nae bi ghofdaef lar-euq lawq. Shirdzeur mae laer tsawrhaq yanoeq-eu Yeqsur nae bi ghofdaef lar-euq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, saflar shirdzeur-euq deuq daeflar-awr nae turlar-euq nar, tiqjawr maqdaef nya taq tiqjawr maqtur laer noeq, daeflar nae turlar-euq nar arlawq, saflar paw Yeqsur nae tanqpuq daef nae turlar-euq nar, arlawq, haeqyanq duidui ler-eu kaqjiq ghae jeq tsawrhaq ghaq baqdanae mrnya nga. Ngar jan ma arlawq, tsawrhaq armaf mafma khoerdeuq khawfni yanqler taq-awr nae or teughaq aqjox ghae miqnya nar, yanqler taq nae ghawqjawr-eu ma. Khoernav maqtser Miqcoeq miqma arlawq, miqcoeq miqma aqma heughaq zanqler duidui-euq uqtaf, aqyawf-euq aqli lawr, turlar-awr nae dawq ngaeqlar-euq khoer-aq, aqyawf aqli shir-euq gar nae ghofdaef lar-eu mirnae, aqyawf laqkhaq arnavni caer nga. Ngaq nae noeq arlawq, aqyawf Yeqsur-anr or laqkhaq caer caer byaerdzaw bi Yeqsur guiqlanq huiqma de laer khawfni, armyav pov aer lof maqsiq. Aqyawf jawrgar aqli tiq li taef jawr-eu shir-euq aerkhawfni Yeqsur naeq-aer tanqpuq-aer tiqjawr bi ghofdaef lar-eu. Nar aqma heughaq arnavni aqma-euq nuigaq Yeqsur aqyawf uqduq khawf tanqtanq-awq ni guiqlanq huiqmya laer khawf aer-eu paq arlawq. Aqyawf aqli bi ghofdaef larni janrnaeq laf-euq mirnae. Mirnae arlawq, guirtawv-aer marsiq de arlawq. Khoernar Yeqsur aqyawf nae shir-euq khawf, aqyawf nae shir-euq khawf bi ghofdaef lar-euq yaqyo aqli khoerghaq aqyawf aqma aqlaf lafkhoer anaeq-euq mae. Khoerngae khoergar khar pyeuflar-euq garkawv dawqtawvluf-anr yamawr-eu tsawrhaq guv duidui ir-eu lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu yawhuiq ghaq aqdui-euq lafkhoer jawrluf-eu nga. Miqyaer-euq aqyawf-euq tsawrhaq-anr hawle-euq nga. Khoernar aqyawfmaf Miqyaer-anr yawkhav-aer jaceuq-euq mae. Arlawq, Yeqsur aqli ghaq-anr bi ghofdaef-aer nar beu aqli heughaq Yeqsur aqyawf aqma aqlaf lafkhoer anaeq nga. Anaeq nar-eu gar garjir gartaw jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq lawr, aqjeq ghae nae nga laer nar, guv duidui-eu lafkhoer ar-or Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq dovlar nga. Aqdui-euq lafkhoer lawr, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawrluf nga. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr hawle-euq nga laer, khoernar aqyawfmaf Miqyaer guiqlanq jaceuq. Ardanqbae guv-ir ngaq arlawq, aqjox ghae laer lawr. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf Miqyaer guiqlanq jaceuq mae. Miqyaer-euq shir-eu garkhawfni bi ghofdaef-a nya Miqyaer pyeuf mae. Aermawf-eu jeq nar lawr, daef hawr shir jeq-aq Miqyaer lafkhoer jav nga arlawq. Teumirnae nawq nga nar maqjav nga aqyuif nyir deuq-anr lawr, daef hawr shir jeq Miqyaer lafkhoer jav nga. Heupov Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu garkawv heu Yurdav mirkhanq hawr-eu dawqpae jav mirkhanq deuq-anr gaqdoe ir-eu mae. Bartirsaq mrnaeq Yorhaq-euq zaqlanr deuq khawf, Yeqsur nae shir-eu tsawrhaq-anr bi ghofdaef lar-euq khoer-anr yamawr-awr, garkawv khoer dawqtawvluf Yorhaq-anr jawrgaq naeq-eu ler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar-aq ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq bif-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq shir khawf ghofdaef lar taef-a. Aermawf, nawq-euq saflar paw-awr lawq shirdzeur nar, shir taq-anr nae jawr nar, Yeqsur nae tanqpuq nae saflar daeflar-awr nae nawr ghofdaef lar. Nawq saflar daeflar ni-aer lawq, Yeqsur janrnaeq nya mae-a nar, janrnaeq nya mae. Teumirnae nawr ngar jan lafkhoer ya hageuf nga. Yeqsur Kali-aq daef-eu jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq, arlawq, Yeqsur Kali-aq ghofdaef lar jeq-awr saflar daef-eu jeq bifnaeq nya Miqyaer pyeuf. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a. Iqnan miqcoeq maqli-eu ghaq shir gar nae ghofdaef larni Yeqsur janrnaeq-euq lof-aer, iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, saflar shirtaq tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq Yeqsur garkawv heu janaeq ngae tiqjawr arlawq, Yeqsur yagaq aqyawfmaf Yeqsur nuima paw nae hageuf ngae, aqyawfmaf saflar shirtaq khoer ghofdaef larni janrnaeq nya ghaq Yeqsur nga. Nar-aq Yeqsur Kali arlawq, nawr ngaq daefzir-anr yur nae khawf, arlawq, tsawrhaq-aer ghaq-anr Yeqsur garkawv janaeq ngae tiqjawr, nuima noeqcaev-aer nae hageuf-awr nae bi parlar, daefzir parlarni gharduq-aq janrnaeq nya ghaq Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Nawr ngar maqngeur. Teumirnae aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf mir-a. Nawr ngar aqgar jawr aqjeq mrnmr khawfni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu, caqgaq jawrgaq heu yawduirma aryaer huiq nga arlawq. Garkawv kawv nae dzawgeuf-eu jeq, Yeqsur-aq shir-eu jeq-anr ghaqler-euq mirnae, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq shir-eu jeq-anr guvkhar maqza. Yeqsur Kali shir-eu jeq-anr ghaqler jir-euq mirnae, iqnan nawr ngar lawq shir-eu jeq-anr maqya guv nga. Aqjeq mirnae, nawr ngar Yeqsur-anr tanqpuq-anr saflar paw ghofdaef lar dzeur nar, arlawq, mawrdo heu nawr tiqnan ngar tiqnan yashir le khawfni tiqnan mqtav mirkhanq-anr yamawr joer. Haer, iqnan nawr ngar aqjeq gharduq aryaer huiq nga nar, saflar paw shirtaq-euq tsawrhaq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq heu caqgaq jawrgaq-eu deuq iqnan nawq ngaq daefzir-anr Miqyaer yuf nmr nga. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui ma arlawq. Iqnan ngaq daefzir Miqyaer aqyawf mirkhanq deuq yuf naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae haeqgar gar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif nyir ghaq navluf khawf, nawr aqgar jawr khawf aqgeu jawrduq jawr khawf, Yeqsur Kali-aq arlawq saflar shirdzeur-eu deuq-anr bi ghofdaef larni janrnaeq nya-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawq ngaq daefzir arlawq Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawq heu caqgaq jawrgaq heu yawduirma aryaer huiq nga laer aqyuif nyir deuq heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae arlawq, Yorhaq deuvma 11 deuv 25 lafkhoer aqjeq aertaq nga nar, ngar-aq daef-eu, ghofdaef lar-eu jeq hawr-eu daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Ngaq-anr jan-eu tsawrhaq shir-eu khawf ghofdaef lar taef-a lawr. Yeqsur Kali jan-anr nae hageuf-eu tsawrhaq saflar shir-euq hae ghofdaef lar-awr, iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq. Yawqha nae aqcawq saflar Yeqsur Kali-anr maqhageuf ni saflar maqdaef lar deuq guiqlanq saflar paw aermawf geuf-a aqyuif aqnyir deuq ni, ghofdaef larni nawq ngaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu, arlawq, byov-ir-eu saflar deuq-anr gaq-eu nuima heusiq pyawr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq ngae tiqjawr lawq, yagaq-eu yawqghaq navluf arlawq, aqyawfmaf nuima paw-awr nae hageuf ni, aqyawfmaf nuima gar mr naeq ghaq Sanqpaq Yeqsur pyeuf mae lawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Miqyaer lafkhoer nuijan-anr ghawqmya povdawr ngar laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq ma laer aer ngae tiqjawr, ghaqbaq baq-eu jeq coeqtawq coeqtuv lar jeq ghawqmyani jav nya mir-a lawq. Aerkhawf ni, aqyuif aqnyir deuq, ghaqbaq baq ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae arlawq. Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu arlawq, cavgaq jawrgaq-awr haeq yagaq-eu yawqghaq navluf khawf ni arlawq, Yeqsur-anr hageuf ngae tiqjawr aqyawfmaf saflar khoer daeflar-awr, aqyawfmaf baqdanae jar-ir guiqlanq dawq heu khawf-ir ni Yeqsur Kali yuf nya mae laer heulof ghaq bimawf mir-a lawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae haqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif aqnyir deuq ghaq bimawf mir-a. Nawr aqgeu jeq garkawv nae ghaqbaq baq luf maqkaq, Yeqsur nawq nae jawr-awr arlawq, nawr ghaqbaq baq nu jeq-anr Yeqsur aqyawf ghaq lawqnaeq-awr nae, aqyawf guiqlanq dawq-eu khawf-ir ni nawq ngaq daefzir yuf nya mae-a, yuf nya mae arlawq. Teumirnae ghaq baq ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae kar-eu aqyuif aqnyir deuq, ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Ghawqmya pov, ghawqmya pov nawr ngar guiqlanq dawq heu khawf-ir ni ya ngaeq ngae ya tmr ngae tiqjawr khawf ni arlawq, heu ghawqmya pov ghaqbaq baq lar jeq jav mir-a laf nar jav mae arlawq. Ghaqbaq baq lar ngae tiqjawr, ghaqbaq baq heu maqcoq dzae-ir ni, nawr ngar arlawq yawduir ma-aer ghaq heu, yawduir ma-aer Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae jan lafkhoer kuirtof ya ciq ghae dov nga laer heulof-aer ghaq bimawf mir-a arlawq. Haqgar nymrcif ngaq nae jawr aqyuif aqnyir deuq khawf ni, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr cavgaq jawrgaq nawr mr jav mae arlawq. Yeqsur nawq-anr gaq mae, Yeqsur nawq-anr cawba mae, Yeqsur nawq nae aqmyanluf jawr, Yeqsur nawq tiqjawr maqbyaer dzae-a laer, Yeqsur nawq-anr gaq mae laer aer-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aqsawr khawf ngaeq nya mae arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a arlawq. Haqgar nawr gar mr duq maqaer, nawq irkanr maqaer, arlawq aqjeq aqgeu jeq ya mr ya shar nmr maqkaq, nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq-awq laer ghaq bifmawf mir-a. Byov-ir-eu saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima heudawq-anr nae pyawr-awr nae can nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nawr Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer nawq nuima lafkhoer nae ngaeqdov ngae tiqjawr, aqyawf nuima parni Sanqpaq Yeqsur gar mr mae arlawq. Tsawrhaq ghaq nuima parni. Teumirnae ghaqbaq baq ni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq le kar-eu laer aqyuif aqnyir deuq heulof-aer kurcawq mawf mir-a de arlawq. Teumirnae nymrcif nar ghaq yurgeuf heugar, heugar saq ma. Haqgar ngaq nae tiqkawv lof jawr naeqlaf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Ghawqmya pov ghaqbaq baq lar jeq yawqjir lafkhoer nae tafler maqaer, Kalizaq armur nae tafler nae maqaer, ghaqbaq baq lar jeq ya tanqpuq taef-a lawq. Aerkhawf ni ghaqbaq ni laqkhaq caer guiqlanq dawq heu Miqyaer lafkhoer nuijan siq-awr nae jan lafkhoer yawqyaer-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq le-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae haqgar nymrcif gar ngaq nae tiqkawv lof jawr aqyuif aqnyir deuq arlawq, ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-eu nawq guiqlanq jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de. Haqgar miqcoeq ma li heughaq-eu bi ghofdaef lar lof iqnan haqgar saflar paw jirdzaq-awr nae shir taq deuq nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf daefzir lafkhoer ghofdaef lar-awr Yeqsur Kali nuima paw hageuf ngae tiqjawr aqyawfmaf saflar daeflar-awr nae guiqlanq pyeuf-eu lof-aer haeq maeqhu paw ni nawr haqgar daefzir nymr nae gar mr naeq siq. Miqyaer-eu guiqlanq huiqma haeq nymrcif-awq nae aqbur daef Yeqsur-anr nae nawq guiqlanq dawq khawf-ir ni nawr gar mr naeqlaf yuf naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma. Haqgar nae saqmq-eu maeqhu paw khawf ni jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae-awr haqgar nymrcif aqbur nae jawr yawqha navluf daefzir khoertav khawf ni Yeqsur-anr nawq-anr gaq mae de laer laqkhaq caer guiqlanq dawq heu cavgaq jawrgaq yawqha navluf bipyeuf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Haeq tiqghaq tiqjeq nav garkawv baqdanae mae, yawqjir lafkhoer mae, Kalizaq mur mae, guirdeuv dovnuv de, gardzaq garkawv jeq baq javluf nar khawf ni haeq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae ghaqler-awr nae haeq nymr nae nuisar of jeq keuv le-awr jan lafkhoer kuirtof ciqdov ghae nae maeqhu paw Yeqsur Kali-anr hawtsov taq nae yawdaef daef-a nawr jawr nae gar mr naeq-a siq. Yawshawr saflar-eu nawq-anr lafjeuq shar ma. Haeq aqbur ghaq nae jawr nae saeqnaeq nae mirkawv guiqlanq ma. Nymrcif aryaq heugar nae danqbae-eu cir arsaq ngae nawr jawr nae saeqnaeq mirkawv guiqlanq ma. Haeq gar nae ya nav-awr nae nymrcif yawkaq gar mae, nawq danrbof lurbo yawkaq nae nymrcif ghawqmya laer nawq baetaq nanr pyar daef keuv-eu taf. Nymrcif tiqnan gar mrlar ir shar ngaeq tmr ca tawr yawqjeq navluf dawqtawvluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-euq ma. Aqmeq. Heugar aqyuif nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma laf. Heugar ngaq nae nymrcif tiqkawv lof-aer jawr nae aryamq yawnymr nymr-aer lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mirnae khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq-euq ma. Tiqjav tsawrhaq nae aertuq tuq-eu tiq ไลฟ์ ပေါ်မှာရှိတဲ့ ညီအစ်ကို မမ ရရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ တတိယ ဆုတောင်းပေးတဲ့ ညီအစ်ကို မမ ရရှိတဲ့ကိုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆက်လက်ပြီးမှ ဆုတောင်းပေးပါ။ ဒီညတော့ ကျမတို့ ခွန်အားယူဖို့ အစီအစဉ် ဒီမှာပဲ ရပ်နားမှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျမတို့ သီချင်းတစ်ပုဒ် နားထောင်ပြီးတော့မှ ဒီညအစီအစဉ်ကို အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့မယ်လို့ ပြန်ပြီးတော့မှ ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Haeqgar ngaq nae tiqkawv lof jawr nae haw naeqlaf-eu mae, ghaq bifnaeq laf-eu mae, guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Bi daq naeqlaf yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma. Haeqgar yaerdawq khanq yawnoeq keuv nae guiqlanq shar caw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma de arlawq. Tiqpov par noeq ma siq arlawq, yaqguq yawbui khawfni oe-awq laer kurcawq ma, yaqguq yawqha navluf arlawq. Teumirnae aqkar jawr-anr par mawr joer ma arlawq. Aqkar jawr tiqkawv lof mawr joer nae ghaq par yurgeuf ma arlawq. Heugar aryamq yawnymr-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer yamawr joer nae ghaq yurgeuf mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif nyir yawqha navluf tiq ghaq tiqjeq jav nae khawf ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma de arlawq. Nymrcif lafkhoer nar-aq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae, nymrcif lafkhoer nar haeqgar arsaq saq ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de, yawqha navluf-anr Miqyaer bosav, yawqha navluf uicuiv yawmuiq de. Saqtoeq sar nar ngae, nuijeq-anr daefya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawq nuima tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngar nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqghaq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawqhuiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khaqdaev khoerkeuvni, nawq taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr-eu nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq taef ciqgor nae ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur.